Tu-in ah December kha ni 5 ni, nipi masa in ah Zangkong ah ka om a, lungdam bawl le kum thak pen Zangkong ah om thei lo ding, Tulsa ah om ding ka hih manin, Pasian in kum sim, kum sim in ah, kum thak sim in ah kalsuanpih ding thu khat ta hong pia den a, tu kum in ah Zangkong ah lungdam bawl le kum thak om thei lo ding ka hih teh, Topa in kum 2011 adingin bang hong deihsak ahi tam maw ci-in ah thungen le Topa ngak a ka om leh, December kha ni 4 ni, Sani ni-in ah Topa in ah hong hehpihna tawh hong theihsak thu khat om a, tua tuni-in ah kong pulak ding hi. Amen. Tua pen Bangkok ka tun teh Sia Cin No tawh zong ki-chatting bawlin ka kiho leh, Topa in hih dan hong pulak ve aw ka cih leh, Sia Cin No in ah, kei zong Topa in ah hong pulak khat om hi ci. Hong kibang lian hi ka thulu. Aman bang ci hiam cih leh, growth, mate, kum 2011 pen khantoh kum, the year of growth maw, ci hong gen in ah, kei tungah Topa hong pulak pen bang hiam cih leh, the year 2011 will be the year of promotion. Khantohna mah maw, zakhanna, the year of promotion, zakhanna ci ahi ve. Tua pen Pasian in hong hilh, hong hilh in ah, tua sun tawntung le tua zan tawntung lungngai a ka om leh, ka sungah battery charging bang danin nosuahna thatthak hong om kei in ah, lawm mahmah hi. Tuni-in ah Topa hong piak manna moh a thak, nung nipi in Sia Cin No in ama ngah thute hong gen khin a, tha ngah mahmah khin dingin kong um a, tuni-in kei a tawh kong behlap ding a, tui hong buak beh ding hi. Halleluiah. Topa in i nuntakna tek a lamdangin hong lamto ding hi. Tua dingin i bulphuh Pasian hong piak Lai Siangtho kammalte mun nih hong sim nuam ing. Tun kum 2011 a dinga i kigin nading, i khantoh nading, i promotion ding a, Topa Pasian in i kigin nadinga hong piak Lai Siangtho kammal, Peter zu masa a lian 5 a neu 6. Peter zu masa a lian 5 a neu 6. A Kawl lai-in hong sim masa ning. ထိုကြောင့် ကာလအချိန်တန်လျှင် ဘုရားသခင်သည် သင်တို့ကို ချီးမြှောက်တော်မူမည်အကြောင်း တန်ခိုးကြီးသော လက်တော်အောက်၌ ကိုယ်ကိုကိုယ် နှိမ့်ချလျက် နှိမ့်ချကြလော့။ Peter zu laikhak masa a lian 5 a neu 6. Peter zu laikhak masa a lian 5 a neu 6. A hun a tun ciangin Pasian in note hong laptoh theih nadingin ama vanglian khutnuai-ah na kiniamsak un. Amen. Hehpihtakin ka nung hong zui ve uh leh, a hun a tun ciangin Pasian in note hong laptoh theih nadingin a vanglian khutnuai-ah na kiniamsak un. Amen. Lai Siangtho mun khat tua huh dingin ah hong sim beh nuam lai ing. Roma laikhak a lian 8. Roma laikhak a lian 8, a neu 29 le 30na. Roma laikhak a lian 8, a neu 29 le 30na. A Kawl lai-in hong sim nuam masa ing. ဘုရားသခင်၏ သားတော်သည် အများသော ညီတို့တွင် သားဦး ဖြစ်တော်မူမည်အကြောင်း၊ ဘုရားသခင်သည် ရှေးစွာက ဘိသိက်တော်မူသော သူတို့ကို သားတော်၏ သဏ္ဌာန် ပုံသဏ္ဌာန်နှင့် တညီတည်း ဖြစ်စေခြင်းငှာ ရှေးစွာက ခွဲခန့်မှတ်သားတော်မူ၏။ ထိုသို့ ခွဲခန့်မှတ်သားနှင့်သော သူတို့ကို ခေါ်တော်မူ၏။ ခေါ်တော်မူသော သူတို့ကိုလည်း ဖြောင့်မတ်ရာ၌ တည်စေတော်မူ၏။ ထိုသို့ တည်စေတော်မူသော သူတို့ကိုလည်း ချီးမြှောက်တော်မူ၏။ Hih sungah bang gen hiam cih leh, Pasian in tangtawng pekin ah a teelkholh mite pen sam hi ci mawk hi. Tuni nang le kei bang pen Topa sapte hi ve. Halleluiah. Mi tampi tak ei sanga pilzaw, teizaw, a nuamsa zaw dia kilawm tampi takte pai zuahzuah napi in Pasian sapna sungah na om khol lo zong tampi tak om. Eite mualtung mi, khamtung mi hi napi hangin Pasian sapna ngai. Tuate kuate cia Lai Siangtho in ah tangtawng pekin ah Pasian in a theihkholh mite ci mawk hi ve. Na pian ma pek a Pasian nang le kei in theihkholh nei mawk hi ve. Halleluiah. A lungdam. Ei leitung khuang ngaihsutna in i bat zawh loh ding thu ahi ve tua. I pian ma pek a Pasian hong theihkholh in hong sam ci mawk hi ve. Tuate tua a sap mite pen bang ciam ci, dik kisakna pia ci. Diksak hi ci mawk hi ve. A dik lo pipi dik hong tangsak. Amen. A sap mite bang ci ai ta, dik kisakna pia hi ci. Tua khit teh bang ci, tua dik kisakna a piang mite zong a lamto hi ci. Tua manin tuni in ute naute, i biak Pasian pen a kaisuk a niamkhiat Pasian hi lo in ah, a lamto Pasian hi. Amen. Amah a thei taktakte, amah tawh a ton taktakte, ama zia le tong a ngai a, a ngak taktakte, a hun a hun a a lamto Pasian hi. A nuaikiatsak Pasian hi lo in ah, a tungkahsak Pasian hi. Amen. Cih pen a Lai Siangtho mahmah zong en en leng, khatvei zong hiah ka gen ngei diam thei kei in ah, a Lai Siangtho bup Piancil panin ah Mangmuhna dong na en en le uh cin, Pasian tawh ton taktakte pen niamkiat ngei lo hi mawk ahi ve. Amen. A kha thu hi ta leh, a leitung thu hi ta leh, a hauhna a manna thu hi ta leh, a min le a za ahi phial zongin niamkiat loin khangto mawk ahi ve. En dih ve uh a, Daniel te lawmta teng bang e, salda kiman kim lai, Babylon kumpipa in sala a mat kim lai pen Pasian tawh tonkhawmin kumpipa an lim nono a piakte pen ne lo zaw in tang giugeu in Pasian a zahtakna tawh tua zute, tua leitung gualnopnate tangin Pasian zahtakna tawh anteh theipuam bek ne in hong om uh leh, tua zu le sa le a lim nono nate sang a zah sawma pil zaw ci mawk ahi ve. Amen. Mangkhiat theihna ngah, Pasian in thuthuk nono hilh in ah, sal a sila dia kiman kim lai pen Daniel bang pen tua zahta gam minthang Babylon gam bup ah uanji choh a suak mawk ahi ve. Amen. A lawmte teng pen uanji khawng suak mawk ahi ve. Amen. Zomite America gam thupi pen ah refugee gambel khawng ah i pai lingleng zenzen hang, hih sungah tu linglengte ni khat nite uanji choh piang lo ding kici thei lo hi. Tamada piang lo ding kici thei lo hi. Hih sungah piangte i suan le khakte pen hih America gam kumpi hong suahna mel zong kigen thei lo hi. Amen. Mihau pen, mi minthang pen leitung bup nangawn a lok velvel zawh dia hauhna, siamna hong pia thei i biak Pasian hi. Khutbetna Topa pia ding hi hang. Amen. Tua mah bangin zawtah manglam dang tuamtuam hong matmat takte a ute in heh mawk ahi ve. Hih pa a mang mahmah hong gen sialsial in ei peuhmah pen ama sila ding bekbek hong suah den kei, ama mai-ah a bok den kei ding kong hong suah in ci. Heh lua mahmah a ute, heh lua. Zawtah tangthu theite kiviang maw? I hun tam bei lo dia cia vekpi in gen nawn kei ni na. Heh lua. Tua leh a ute gancinna pan a ute va vil di ve bawi. A damdam uh hiam cia a vil dia sawl leh a ute vil ding a hong pai keukeu leh a gal pan a ute in a gal le din hong pai di uh hua. I mangman pang pai ei. Ci poi a ute na kikum tang. Hong pai di uh that dih ni ei. A mang hong koi ci tangtun hiam ci a ute na kikum khol. Ka leng pai ta hong tun takte a nau tum penpen uh Kawlte pau le a nuh nia ci leng maw. Man huan mawk uh in a tum manin tum, a sui manin sui, a vua manin vua. Amah bang mawhna bawl hi lo, a mang a gen hi lel ahi ve. Tua pen a ute heh cih takah heh in vua kei uh in, dum sungah khesuk. Dum sungah awng tuaituai kei, kap kei. Tua leh a upa Reuben lungsim Pasian in na heisak in, i nau pen ei khutlum tawh a sih zawzen mawk sangin ah, ua, ka la o tawh pai tuaituai, sumbawlte zuak ziau leng, en la sum ngah lai ding, i khutlum ah i nau a si zawzen hi lo pah dingin, gamdang khuadangah a tun ngei lohna munah mi sila vom lel dingin, cikmah hun mahmah in a mang tangtung kenteh, ci ta. Reuben in a cih leh a ute teng thukim pai in ah sum tawh zuak ta uh a nau. Lawmte na genteh kilehhensa sila dia kipua pah ciaicia in gamdangah a tun ngei lohna gamah ciahkik nading lamet om nawn lohna munah Jota pai ta hi. Mihingte muhna bangzah takin ah mulkimhuai lamet bei ta seh leh tung Pasian mang a pia pan tua khempeuh ciamteh in mu hi. Khutbetna Topa pia ni. Tu laitakin na nuntakna genthei kisa in ah, a la lai. Mite na gengente America minthang vangvang a, America tung peuhpeuh sum i deih bangbang kivaikhak thei kici a. Tun na tanaute khawng in nang hong na sa ngaihsun mahmah zen di ven na tua ci sa mah. Pa Khamtung lama ten ko ka u America om a ci ta bang tua na om zen sam ding ci lang maw. A ei le bangmah hi a hau lo. Kipei kheukheu, na sem kheukheu, food stamp peuh lam ngak a om kheukheu. Na sep siausiau ta leng lay off pahpah zaw lai maw. I Mangkam theih loh tabang tawh bilsa tite kawikawi, vak kawikawi. Ei gen theih lam mahmah uh a, lama Khamtung lama ten thei lo in na siangsa lo ta. Ko ka u uh, ka ni uh, ka gang uh, ka pu uh America om ci phet uh ei ve lawmte, va tan na sa lua. Na veng a pamte bang nang min pau lama sum bang na lei tawitawi mai zen a. Ina, ai zong hi taka ei pen genthei mahmah. Cimawh kei. Pawlkhatte bang ka zak teh, America mahmah na ci ci uh, ai ci ding sa leng pai kei ning a ci tawh. Ya, Tualkim u Man no bang hong tun ci la. Ka ansa ka nek uh bang ci zen sa na man bangin. Ken Malaysia mah nuamsa zong. Ka kap teng ngah khin peuhmah leng Malaysia pai kik ning. Ang ci dep pa di ven mah no tun dong pai kei in. Green card nangawn ngah ta pai tuan kei in ah. Phadawm lai maw. Pawlkhat ten Malaysia mah nuam zaw. I lawm sanggam ka yente bang Thai gamgi mah nuam zaw. Amau nasep kul lo a an kivakvak ai cia tua ding nuam sa mawk. Ci dan hiam. Zawtah bang ngeingei a i lamet lohna gamdang mundang i tun teh, genthei lua i kisak a, kuamah muh loh kala i khitui i nul hun zong tamvei mahmah kha ding hi. Lamet bei i kisak hun, insurance teh vai, health care, health center, cidam vai a tuamtuam kong om teh, zato kilah ding, nasep vai, zum pai ding vai om teh, kong paipih ding mel la om lo, mawtaw la nei lo lailai. I sap sunsunte la na man lo den kei. Cih khawng teng tawh i lungkiat hun tam mahmah ding a, a na pipi a khatvei sunsun phong i sel leh hong kitai lai cih khawng om lai ding a. Na tuang ei teng uh gen dih ni. A man hiam. Khap khat hong kisuah in ah, ei patau pipi a dip humsa phong i sel leh lawmten tai khat hong thuah lai mawk ai cia. Ci a kipan tampi tak lungneuna i nei ding a. Ahi zong tuni-in ah Zawtah sang na dinmun sia lo zaw hi. Zawtah i leh a u a nau om nawn lohna munah khantawn lamet bei le sila dia kizuak hi a. Nang le tu laitak tu tawm Mangkam Manglai na siam thei nai lo a, na siam nai lohna le na tualtel nai lo tawh themno khat gentheih na thuak bek hi a, a sawt loin tualtel pah ding hi lel hi teh. I unau in hong um cih zihziah hi lai hi. Halleluiah. Amen. Tua in ah, tua lamet bei beina munah Zawtah pai ciaiciai ta se leh tunglam pana a mu gige. Amah a um a zahtak a tapa koitak tung ta cih a mu Topa hi. Halleluiah. Khat veivei hong huh ding nei lo a, nang kia khitui nul khiankhian a na om laitakin Topa in a ka tung pan hong ensuk hi a, "Ka ta aw, khasia mahmah na hiam? Nong muh luang na kiangah om kai ve," Topa in hong ci gige ding hi. Praise the Lord. Hi in ah, ahi hang Pasian in Jota mangngilh tuan lo a, Potiphar mangpa inn a tun takteh, delsim a pen Pasian tawh tonkhawm ahih manin, Jota in a khut tawh a letna peuhpeuh, a sepna peuh ah thupha om ci mawk ahi ve. Potiphar mangpa in a et gige teh mu mawk ahi ve. Ha, hih Hebru tangval nopa, ka innkuan sungah, ka bangkua sungah hong tun a kipan a nasep peuhpeuh ah thupha om. A nasep dante ka sim etet, ka sim etet takteh, deihsakna takpi tawh, cihtakna takpi tawh, seidana takpi tawh, limtakin sem cih pen mu mawk in ah, phazaw kumpipa pen, phazaw mangpa pen lungdam mahmah in, a tawh khempeuh ap mawk, a nasem khempeuh uksak mawk. Sila dinga kizuak gamdang mi kim lai pen, huah nasem ukpa va suak ta. Halleluiah. Ute naute, hih sungah tu khiukheu eite, America gambup gamah gambel a pai i hih zenzen lo, i hih zenzen hang, i Topa ei tawh om in a maipha hong pia peuh leh a sawt loin i company ah zong ulianpi suak thei ding hi hang. Supervisor khawng suak thei ding hi hang. Halleluiah. Amen. Pau i theih nai loh hang, i cihtakna, i thumanna, i nasepte, i boss ten, i lo ngan sian ten, i supervisor ten, i manager ten a hong en gige na hi hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah hih thu i gen kawm in ah, den a Lai Siangtho ah, a hun a tun ciangin Pasian in note hong laptoh theih nadingin ama vanglian khutnuai-ah na kiniamsak un. Amen. Pasian in Jota a laptoh hun ding pen Pasian in thei kiukiau ahi ve. Halleluiah. Mite in bangzah tan bawlsia in, mite in bangzah tan nuai net ta se leh, bang hun teh ka nasempa Jota ka lamto ding hi cih pen Pasian in a hun khat a ngak khinkhian bek ahi ve. Praise the Lord. Amen. Amen. Tua ahih manin Jota pen Pasian zahtakin kiniamkhiat kheukheu in, thuman in, cihtakin om. Ko kiangah sangkah ngei khat, Suangpheite Singtawng a cih khat om ahi ve. Korea nasem dia va pai in ah, citak taka na va sem, mi zum tuah khit takteh, nai langta a vala va sem, inn phiat, sem deihsak na. Tua pen a pute na en simsim dan ahi ve. Mi ciah khitte aman nai langta a vala sem den, tua bang dan a kipian a sepsep. A tawpna teh a pute in it mawk in ah, tun ta banga nei mawk hi vaw. Tun Korea doctor buai sin dinga, tek ka tupi ah sangkahsak in ah, Korea pau zong siam kei in, Korea pawlpi tuamtuam kua hun va zang in ah. Tua ahih manin tua pan ka teci hong pan na pen thupi ka sak bel bilbel khat pen a zumhuai ta zong hi ci gen mai leng, a Pasian zahtakna khat vei gen kha lai zang hi. Biakinn sungah a Pasian zahtak dan gen khat pen bang hiam cih leh, biakinn sungah i nak leh na heh kei un lang gen mai leng, ka veih zong ka sang kei ci mawk hi. Ka veih a suah mahmah hong biakinn sungah i nak leh ka sang, veih ka tha kei ci. Cihnopna, thu neuno khat i tam napi in a Pasian zahtakna khat pen thupi sak ahi ve. Amen. Tua in Pasian tun lamto in thupha pian tun Korea kong a man crusade kong bawl in ah, maipha tun ah a ngim a tup bang sa tam kei in ah. Nidang a ko kiang om Kawlkam zong a siam lo khat hi napi in, tun Korea gam a va puai tu kei in ah, khat vei bang kei love gift ci mawk in teng ngang khak ziau ahi ve. Tu nungah Japan ka pai leh Korea ngawh vei pawkin na vanleng sap ken si ding ci ziau pian nung in, ei, va pai ziau pian nung. Nidang a ka sang naupang khat Kawlkam zong siam men lo, i nimnem ka sak ka sak tun kei ung sponsor kei mawk. In Korea nungakte ban na ngai in a pu nu, a pu tanu ban ngai ci dan na si ngai kei in ah. Hihte pawl pen Pasian thei kei ci sim pian nung in man thupi sim lo sim lo. Ina. Tua pen bang mu ka hiam cih leh, kuate Pasian in lamto, a thumante, a citakte, a kiniamkhiatte, nasep khat peuhpeuh pen sum ngah nading bek a sem lo. Mi in mu ta leh, mu ta kei leh Pasian muhna nasem bang a om. Cihtak Gintakna tawh sem. Amen. Tun mi pawlkhat pen thupha pen deih mahmah napi in thadah khia mahmah. Zumkah la lam ngei lo. A ciah masa pen la pang nuam lai. Lawmte pau le thadah le uisan thuah lailai cite pawl. Koici bangah Pasian lamto mawk ding? Pasian lamto ding i cihte pen i lungsim sungah kiniamkhiat ding, citak ding, thuman ding, i sepna peuhpeuh ah Pasian in hong mu hi cihna tawh nungta ding Topa'n deih hi. Amen. Mi zum tuah mata gel la gel, gel sim nuam. Khatvei Sia Pum Za Thang hiang pai ngei a. Sia Pum Za Thang Lamka lam pan a e. Doctor Pum Za Thang. Khatvei te thu a gen ka thang ngah zeze. Amah pen Reverend Doctor Pum Za Thang. Ina amau saklam ten pen a beh uh thupi sak ahih cianga amau a beh min pen Tawm Bing. Cianga Pum Za Thang Tawm Bing ci se cia. A Mangten a Pum Za Thang a nei thei nawn lo in Mister Tawm ci sem lo cia. Mister Tawm ci sem lo cia. Te khat ve a gen khat pen amah Oral Roberts University ah a sangkah la tansin sem ina. Amah zong khangham pian tai cianga inn khawng phiat tansin khawng sem in gim pian tai di ven. Hua mun khatah tu hi cian kal ka zeizai in ihmu kha in kam ka khen. A hua lungchong i ten camera pan na mu ta. Speaker tawh ngawng ta. Mister Tom, tua bangin tu inla ihmu mu ken na na sem in kici hi ciai ve. Ka laisai Pasian nasem ka tua bang ka min hong kiat te ka maizum dan kigen te kici. Amen, ute naute. Laptohna i cih pen a baih lamah hong pai hi lo hi. Ei lam pan zong i cihtak ding, i thuman ding hi. I kiniamkhiat ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Paunak a lian 3 a neu 5na bang ci a, thumanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah ok in, na lungtang sapek tungah gelh in, tua hi leh Pasian le mite mai-ah maipha na ngah ding hi, ci hi. Halleluiah. Hih te nai Lai Siangtho simna bang ci, a hun a tun ciangin Pasian in note a hong laptoh theih nadingin ama vanglian khut nuai-ah na kiniamsak un. Joseph pen kiniamkhiat keukeu in a om leh Potiphar mai maipha ngah kei in ukna za zong ngah hi napi in, Potiphar zi in ah amah na luppih nuam ahih ciangin Pasian zahtakna tawh a na nial leuleu teh a man lopi a thong kikhia ta. A khial a mawh hi leh zong thu khat, a mawh lopipi Pasian a dingin thuman takah a nuntak nopna tungtawna muhdahna le maizumna thonginn mial sung kidenna leuleu, satna vuakna thuak lai. Ei bang hi leng Topa, kei nang kong zahtakna le ka thuman nopna tawh ka tonu hong zolna mang lo a om kim lai. Nang kei ka gentheihna thuakte pheih lo niam? Pasian na hih leh bang diang hong le cinah Pasian tung khasa ding hiam? Joseph pen bang a tan a lum a let in thuak ta leh kiniamkhiat veve hi. Topa mah zahtak veve hi. Pasian nang thuman kei teh zong ci tuan loin a na om om leh Pasian in a laibu sungah tua khempeuh ciamteh hi. Halleluiah. Tua leh Pasian in thonginn mial sung pan a piaknopte pen bang na pia mawk hiam cih leh pilna na pia veve mawk ahi ve. Halleluiah. Tek a tu pan bek a pilna kingah thei hi lo hi, ute naute. Thonginn mial sungah na om hang Pasian in pilna hong pia nuam peuh leng pia thei ahi ve. Tua ahih manin ah tek a tu in pilna hong pia hi lo in ah Pasian in hong pia na hi masa zaw ahi ve. Amen. Tua leh thonginn mial sung panin ah mangkhiat theihna ngah mawk ta. Hong ngah mawk tak ciangah Phazaw kumpipa i a nuanpipa le haitawi khot pala daw kai maw, mang hong man ta uh. Joseph kiangah hong pai a hong gen uh leh Joseph in na mang uh a khiatna kibang hi. A nuanpipa kiangah tu zawh ni thum khit ciangin nang pen hong kipaikhiatpih in cin, sing tungah hong kikhailum ding a, na sa pen vana leng vasate in ne ding hi, ci ta. A cih lian bangah tangtung lianin kipaikhiatpih in ah kikhailum in ah a sa pen vana leng vasate in ne ta. Tua leh haitawipipa kiangah nang pen tu zawh ni thum ciang kipaikhiatpih in cin, na nasep ngei ah na sem ni cin, Phazaw kumpipa lenggah hai pia kik ding hi teh. Tua banga hamphatna na ngahte hehpihna tawh lawm aw, kei hong mangngilh ken ci. Vaikhak. Tua tawh huapa pusuak ta, a mangtang tung lian. Kum nih bang sawt ta ci, huapan phawk nawn lo ci mawk hi ve. Mangngilh kiukiu. Tuhun dan hi le bel email zong khak lo ci mawk vaw. Phone zong sen ngei lo ci ta ngiau vaw. Mangngilh ci taka mangngilh. Tua hi man ute naute khat vei gen nuam ing. Na huh ngei, na panpih ngei, na lawm na gual hoih na cih khat in mangngilh cih takin hong mangngilh kha ding hi. Kha second, kha second. Topa muang in. Pasian laptoh ni na hih leh kuama mangngilh theih nawn lo hun khat hong tung ding hi. Amen. Amen. A lawmpan mangngilh ta se leh Pasian in thei gige ahih man mangngilh thei lo dia, ni khat ni teng bawl ta Pasian bang ci ta. Pha zaw kumpipa mang lamdang khat hong mansak ta. Egypt gam bup ah mitphi siam, dawi aisan tei, mangkhia tei, mipil a kici khempeuh kikaikhawm in pha zaw kumpipa mang kikhiasak in kuamah a khia thei om lo. Tua ciangah pha zaw kumpipa pen a lungso kei, a lungso kei in ah, no mitphial siamte, mang dawi aisan teite, mangkhiate cite, na vekpi in hong thatlum khin ning, ci-a a han kei takte, dena lenggahhuai tawi a zangah kik pan tua takte hong phawk hiaihiai. Ehei, ka lawmte teng a sih man ciang phawk. Ko ka thongkiat lai un maw, kumpipa, hua ka thongkiatpih uh Hebia tangval nopa mangkhiat pen a khiat pang lianlian in tangtung in, kei tung a la tangtung, ka lawmpa tung a la tangtung ci hong gen leh, tua pa va sam un ci lian in thonginn mial sung pan thakhat thu a, a sang pen pha zaw kumpi in ah zawtah ni khat thun tung mawk ahi ve. Praise the Lord. Hong kimangngilh hang, mite in hong mangngilh hang, mite in hong phawk loh hang, hong kimangngilh theih nawn lo hun khat hong kilaptoh ding nite hong tung veve ding hi. Lungkia lo takin Pasian a ngak ding Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Nang hong kilaptoh hun ding hong tung ding hi. Halleluiah. Kuate kilamto thei lo hiam? Na ngai leu cin. Kuate kilamto thei lo hiam cih leh, a ban kha siatsiatte kilamto thei lo. Tuate mahmah a neu lai khua ka huh hi napi in hong phawk nawn kei ci-a a phunphunte bil neiten za ta hen. Kilamto thei lo hi. Pasian muangte mite tung khasia thei lo hi. Kei a pen ka khuaitan pen mantakin a hun tunte hong tung veve ding hi ci um uh ahih manin kuama tung khasiat sawm lo uh hi. Amen. Mi tungah khasia suk, khasia to, gan gen siatsiat, tuate kilamto thei lo. Kiniamkhiat a, Topa bek a ngak ngiungiute a hun a tunteh Topa in lamto hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tua ahih manin ah tuni-a ka gen nop thupi pen bang hiam cih leh, kum 2011 pen the year of promotion, na zakhan kum hi. Na zakhan kum ka cih ciang na ngai leu cin pen, mi pawlkhat pen, oh, mite khang toto napi in kei mahmah hi ci den kei, a ci pawlkhat pen. Mite khang toto napi in kei mahmah ka neihsa la kibehlap lo. Mi in mawtaw lei zo napi in kei mahmah America, US ka tun zong sawt napi in tu tan vei mawtaw lei zo nai lo. Tu mahmah, tu dong mahmah nasep kician zong ngah thei lo. Mite America tung bek zong graduate kei ta, kei pen high school zong hong thei lo ci dan a zong om kha ding hi. Tuate a ding Pasian in thupha kong honsak ta hi. Amen. Kum tampi hanciam napi cin, kum tampi citak khin napi cin, kum tampi nitakin na semin thu zong ngen khin napi cin, na khanto ding zah khangto lo na kisak leh Pasian in nang hong khantohsak hun hong tun takteh tua khempeuh khengin khangto veve ding hi teh. Amen. Bang hang en dih ve uh a, Sawltak in hih tengah mangman kheukheu in a gen kheukheu leh, a mang a tangtung gen lo, a leh a lo a piangin a ute in zuakin Guam sungah khian sila ding kizia hi. Phazaw kumpipa inn ah thuman takah sem kim lai pen a zi in lunggulh ahih ciangah thonginn mial sung kidenna in ah kum tampi tak a mawk bei tawh kibangin a om hi. Lai Siangtho siamte na genteh a mang mat le a mang a tangtun pen kum 17 sawt ci hi ve. Kum 17 tawntung pen zawta dingin ah a mawk bei kilkel hun le nite tawh kibang napi in Pasian in jump promotion pia veve hi. Amen. Pasian in a niam pen thonginn mial panin a sang pen kumpi inn ah dentoh na veve hi. Khutbetna Topa pen hi. Praise the Lord. Tua hi tuni a ka gen nop penpen ute naute, kum 2011 pen nang le kei a ding bang hi diam cih leh kum tampi tak na lamet et, kum tampi tak na hanciam sim khinkhian, kuama kiang zong na gen ngam loh, na pulak ngam loh, na thungetnget, citak a tua lametna khaici kong na tuhtuh khinkhian thu tampi takte lawhcing kei sing e, a mawkna tui sung a mawk pai tawh kibang ing na cih hun le ni le sum le pai le na hanciamnate Topa hong gahsuahsak kum hi ding hi. Praise the Lord. Hong gahsuahsak kum hi. Khangto thei kei sing e na cih khempeuh pen jump promotion, a zah tampi a khantohna tawh Topa'n thupha hong pia ding hi. Praise the Lord. Amen. Amen. Tua pen ka ngaihsutsut laitak a Pasian in zong lampi hong honsak, hih ka thugen ding pen lampi hong honsak ka sak pen upmawh lopi a Kawlpi a om siate khat tawh, siate zi khat tawh tua ni kiho kha hi. Kiho in thu peuh ka van gengen uh leh aman hong gen thu pawlkhat ka lungsim hong vut mahmah hi. Bang gen hiam cih leh ken ka neu lai-a ka lawm it Kawlpi Saint Mary sangah ka kah lai-a ka sangkahpih ka lawm it pawlkhat thute dongdong ka hi ve. Aman tuate hong gen in bang gen dihdih mawk hiam cih leh, aw, Sia Mung Tawng, tuate nang na lawmte maw? Amau maw nidang lai-ah hau mahmah, ci thei mahmah napi in, tun a buchoh lama a innpite uh teng tua zah tawh zuak uh ci ve aw. Tun-ah a nautan lamah bukno khat lamin tua om khiukhiau in maw, hehpihhuai mahmah ci ve aw, ci khawng gengen e. Aman hong gengen a thupiang teng. Tua leh ka lungsim ah thu pawl kan kilun, tua ka, a cih ka mite pen kuate na hiam cih leh Kawlpi ah Saint Mary ah tan 7, tan 6, tan 7, tan 8 ka kah lai ka lawmte hi napi in, amau pen hau lua mahmah, kei pen tagah lubawk nanuai khuata pana sum nei lo pai nei lo a mi inn teng sila banga om a sang kai mawk ka cia. Tua ka gen uh ka lawmte inn mai bangah a pai ngam lo kai ve. A inn ka lut gen lo, a inn mai-ah ka pai ding zong ka mai-ah zum khat kai ve. Ka zahtak mahmah, thupi ka sak mahmah. Ka tungah ni le kha bangah ka ettohte hi phial ci mai ni. Tua bang thu dek tun ka zak takte ka mul la kim la kha sia ding. A hiang Pasian hehpihna tawh tun kei Kawlpi pai leng ka kiphatsakna le ka kiselhna tawh ka gen hi kei. Tua ka lawm ka zahtak mahmah, ni le kha bangah ka et ka lawmte in kei pen hong hopih ngam nawn lo mawk ve. Ken pen amau a neu et ding nan kong tuat uh hi ding hiam maw? Zong noksian ngam nawn lo, kong mu ngam nawn lo. Tua thute ka ngaihsutte ka ci ciah, hih pen kiphatsakna le kihihsakna tawh kong gen hi kei inah, kiniamkhiat takin minthanna khempeuh Topa pia kawmah ka gen hi. Ni khat lai-ah ni le kha bangah i et mi pawlkhatte hih theih lo kalin amaute zahtak kik khawng a i om i cihte, hih pen ei sep lai lo, ei hanciam nai lo, Topa khut mah hi lo hiam? Topa nasep mah hi mawk lo hiam? Amen. Praise the Lord. Tuate ka neu lai-ah ka khan sungah kei sangah laipil zaw khon khat om ahi ve. Laisiam kei, ka dem simsim ang, ka dem zawh loh pawlkhat om. Amah tamzaw den kei. Pil mahmah ka sakte. I lungsim a ciamteh maw, i demdemte i ciah en thei luai ve. Amau bel i dem lam thei kei ve. En thei. En thei. En thei khinkhian. Tun kum 30, kum 40 bang a sawt khit takte, Tua ka dem zawh loh pil ka sak mahmah ka lawmte koi tak tung ta hiam ci-a ka va kan kawikawi leh, amau pen Kawlpi zi sung khawngah awngawngah vanzuak pawl na hi lai. Ci mai leh ka kipasang nai kei in, amau dinmun tawh tuat nading ciang kei bang pen tampi tak a tung ka hi lam ka muh takteh, aw, ute naute, ang gen nuam ing. Khan sunga lai pil pah teutau zong Pasian laptohna na hi masa lo zaw a, khan sunga amah tam pen na hi pah kei zongin Topa tawh na tonkhop lingleng leh ni khat ni teh na dem zawh leh lo, na dem zawh loh teh tungah nangawnah Topa nong lamto thei hi cih pen tua suna ka phawk tak thu khat hong gen nuam pong ing. Amen. Na dem zawh loh, na sangkah lai-ah na phak zawh loh teh Pasian in tuate tungah hong koih. Amen. Praise the Lord. Cihnopna, Pasian laptohna, jump promotion, promotion laptohna. Cih pen ka lungsim a tu sung teh ka phawk mahmah. Hiah tu tunga Pau nu tawh hong ton hi ve. Zangkong pan. Kei zong vanleng letmat lei dinga ka va pai leh, Thai vanleng zumah ka va ci din leh, a kei hanciam zong hi peuhmah lo. Bumuci Kap Cungnung tanu Nanda a ci khat, nungak khat om ahi ve. Thai vanleng zumah nasem. Aman kei muh cia hong thei ahi cia, ha sia, ve tua pian mele, ko pai kik zel ding nia cia. America tua melo cia. Tua leh aman pen ka min thei cia, ka min computer a khet lian. Alai, nang na vanleng tuan tai tam lo ta, tai teng khat le bangzah ci mawk a, 30,000 tak nei mawk hi lo, nei maw, lei kul kei nang hong ci mawk. Lei kul lo bek tham lo in ah business class Zangkong le Los Angeles a tua pian a mawkna in keiman hong hihsak ning hong ci ta. Kei zong, hih thu phamawh lo hi, mah lian. Tua leh hong hihsak. Val lai, na tai val lai hong ci. Ei, tua leh hoih ta ngei, kei pen tutung ka lawmnu hong ciah ding, ka pai kik uh teh ka lawmnu tawh a ton kik ding ka uh teh. Kei kia business class tu ding, ka lawmnu pen economy a tu lenglang ding ci pen hi thei mahmah kei in. Ka lawmnu zong a kingah zo lai dia, ka lawmnu bel a pai lam teng hi peuh leh kicing lel ka ci leh hong etsak lel. Kicing dektakin dollar 60 man lei beh lecin na lawmnu tawh tukhawm dei ni deh hong ci. Ei, 60 tawi tak. Masia, business class i ci pen, yuyu tante pen, economy te pen lei leng 1500 a tam pen bang kipia hi ve. Tua business class te pen 4000, 3000 le 4000 kikal a kipia hi ve. Tua zah a man a kikhai. Tua pen ken a mawkna ngah, ka lawmnu a ding 60 tawh ngah hi lai. Na se lua ci taktak hi ve. Amen. Tua pen kei nidang kawi zong tua pen ngah zelzel ka cia, tuang zelzel, kei meuh nuamsa ngiat. Ka lawmnu bang bel tuang ngei lai cia, tuang ngei nai lo cia, a nop dan zong thei lo nai lo man. Tuate pen tuang leng pen a tutphah pen kikhin khin kikhin, a tawpna ka den bangah kizalin thallup diudiau sa Zangkong pana Los Angeles tung kitung zen hi maw, thallup sa kitung hi liang hi. Economy class a cihte pen a len zaw van dawn i tun takte lengmatui khawng hong kihawm pan diaidiai hi ve. Tua business class cihte pen i lut phet i tut phet a lengmatui tawh dawn pah, a tuamtuam tawh dawn pah, tang i keu in ah. Tua leh a nasiat dan pen ei mi tawmkhat business class, mi tawmkhat tu hi napi in a lian me lian mawng pen tampi takin hong cing lualua ken, themkhat i lu bang tangsak ka leh bang kisam na ceng dong pah pai cia. A tawpna ki-atna luin i lu bang tang ngam lo. Tua zah ta a nasia khat hi ve. Tua ta tuang. Tua Paunu na dong lel cin, Paunu ta dong tuang nuam mahmah. An bang tam mahmah, ang piapia mai uh kikai zo lo. Tua kita tua ciang paipai ke. Tua kita thallup dildel sa vanleng kituang hi na. Puanza zong hoih teng kipia. An bang hong piak ciang mawk piak lo. I tut i sabuai ding amah hong pai. Tua tungah puanpak dildel khat hong phah masa. Tua tungah zahtakna lianpi tawh hong thuk uh lai ve. VIP kimawk ve. Na ka cinopna tua bang dante khawng tua ka tuan ka te. Aw, nidang lai-in tagah lubawk, mizawng daipam, mi innteng sila bangin sangkai in ko a, Ka lawm ka gual inn mai nangawn ah phiat ngam loin, ka lawm ka gual muhna nangawn ah ka vak ngam lo hang, tuni a Pasian i hong koihna mun ka et kik takteh, Topa tawh ton leng laptohna pen Topa ahi. Halleluiah. Tua pen Lai Siangtho sung bang ci, Lai Siangtho ah Topa in ci, ka laptoh nopte ka lamto a, ka khiatsuk nopte ka khiasuk hi, Topa in ci mawk ahi ve. Amen. Pasian in a laptoh nopte a lamto hi mawk in, a khiatsuk nopte a khia mawk in, kuan Pasian kiang taza kei tek ciang ci ngam ding kua ta om? Hi om lo ahi ve. A thupi ah Pasian tawh i kilem ding thupi lel ahi ve. Amen. Mi pawlkhat in hong dong ahi ve. Sia Mung Tawng, Pasian la taya mahmah kici, ken a taya lohna ka thei hong ci, bang hei a lo hong kici. Zawmah sungah Esau le Jakob pen suang nai lo. Suang nai lo napi in, Esau ka mudah, Jakob ka it hi, Pasian ci mawk, Pasian taya ding hiam hong ci mawk. Ute naute, Pasian pen taya maw taya lo, dotkhuan ei tungah om lo hi. A it nopte a it Pasian hi a, a laptoh nopte a lamto Pasian hi a, a khiatsuk ciang bang hang a khiasuk ni hiam ci en dotkhuan in ei tuan kei a, ama thuneihna nuai omte hi hi. Amen. Tua manin a thupi zaw bang hi thupi hiam cih leh, eite pen Pasian lungtuak a, Pasian laptop nopte i na hih ding a thupi na hi lel ahi ve. Pasian lailung a damsakte i hih ding, Pasian tawh kilemte i na hih ding a thupi lel ahi ve. Pasian kong khuaisian dingin thu dongdong dingin na tua cih bang a, bang na kong a cici dingte ahi kei a, Topa aw ci a kiniamkhiat tak a amah i biak ding bek hi lo ahi ve. Amen. Tua hi manin a Paul uh zong kipilsak in, kipilsak in, bakkal kan kibiakna makai hi in, a pilawte kong man in thong kong kian a bawlsiat a, Stephen kong pen suang kong tawh deng lum a om kei leh, amah pen ki Pasian mi sak mahmah, kibiakna mi sak mahmah a om kei leh, Damascus lampi a paiteh vantung pan khuavak in kapsuk in, tuksuk in, Topa in hopih ta. Topa kua na a cih leh, nong bawlsiat Jesu hi, ci mawk ahi ve Jesu. Tua teh Jesu in bang ci? Ciangzum pen khe tawh sui leh kua na ding hiam, Paul uh aw, ci mawk ahi ve. Amen. Pasian khawng um lo a thudong kalkal a kiteisak mahmahte, ciangzum pen khe tawh sui miai tawh kibang bek ahi ve. Amen. Khatvei lai-in thuk lai-ah ka om lai-in ah, papi pa khat in thu hong dong ahi ve. Bang dong hiam cih, Pasian in na khempeuh thei ci, Sia Mung Tawng, bang hang a Adam le Eve ah pen, sia le pha khen theihna singkung tawh zetna thuak ding tuk ding ci theikhol ngei ding hi napi in, a bang hang a sia le pha singkung Eden huan a bawl sese a, Sia Mung Tawng, ci hong dong maw? Nuai. Tua bel Pasian tawh na kidong ta mai uh lawm. Ken zong hong dawng thei keng. Pasian in bang hang a bawl cih dotkhuan ken nei keng. Ci-in ah, tua bang mite nuntakna a min hong gen leng thei pah ding, note hong gen dah ning in ah. Tua bang mite nuntakna ka et cik khinkhian teh, ute naute, daupai lo uh hi. Keu tektek uh hi. Hanciamciam napi-in ah, a hanciam zen a gah ne lo uh hi. Lawhcinna le daupaina pen Topa kiang pan bek hi. Amen. Nosuahna thupha pen Pasian kiang pan hi. Laptohna pen Topa kiang pan bek hi. Tua hi manin ah Pasian nasepna khawng khuaisian ding, taya maw, taya lo maw ci dingte i kei a, Topa nang deih bang a ci thei ding Topa'n thupha hong pia ta hi. Pasian in a lum a let in Joseph pen ama mawh lo napi-in thuak ta leh, Potiphar mangpa zi in khia ta leh, a ute in zuak in kawhawm a khia ta leh, phun se lo in Pasian mai-ah a kiniamkhiat teitei a, Pasian mai a zahtak teitei teh, a hun a tun teh, a tun nading mun a tungsak Topa hi. Amen. David Samuel la pai in ah Israel-te kumpi dingin sathau nilh hi. Ahi a, sathau a nilh khit a zing ciang kumpi hong suak pah lo hi. Saul kumpipa in haza in thah dingin a galkap teng tawh delhin gam sungah suang kawhawm lakah buh in khitui naptui tawh lau le lingin a nuntakna a suahtakna in tai kawikawi ling kelkel in om hi. bukna suangkaw hawm a ni khat Saul kumpipa a suangkaw hawm gei-ah hong ihmu biahbuah hi. David lawmten, David, na galpa nuntakna Pasian na khut sungah ngap ta hi. Pai inla that in ci-in lawmten tha pia hi. David in bang ci? Amah Pasian sathau nilh kumpi mah hi. Ka khut lum tawh ka su kei ding hi. Pasian zahtakna tawh thuk theih nading, a galpa phu a lak theih nading a khuan nei ta leh la loin Pasian zahtakna tawh a om hi. Topa ngak hi. A puan mong tep atsak in, ka kumpipa aw, hong zahtak ing. Nang ka nuntakna zongin nong deldel hang tunin ka khut sungah na nuntakna Topa in hong ap hi. Ahi zong Pasian sathau nilh na hih manin Pasian ka zahtakna tawh nang kong su kei hi. Na up kei leh na puan mong tep na et in, hiah na puan mong tep hiah ka khut sung cih teh. Saul in, ka ta David, kei sangin na picing zaw hi, ka khial hi ci-in kap ke hi. Ahi hang a lungsim kikhel kik in David thah ding delh leuleu a, David bu kawikawi in khatvei mah tua bangmah in thah khuan nei hi in ah, ahi hang David in su tuan lo hi. Pasian muangin Pasian khut nuai-ah kiniamkhiat ahih manin a hun a tun teh ama khut lum tawh hi loin Saul uh pen a si hun teh gal sungah a tem phut in amah le mah kibut in hong si veve a, David kumpi tokhom mah hong ngah veve hi. Halleluiah. Ci le sa tawh hanciam hi, amah le mah kilamto tawm lo hi. Min kivawh tawm lo hi. Pasian zia ngak hi. Amen. Amah le mah ken tua za, ken tua min ka puang na ding ci-in kizuak daidai tuan lo hi. Kipulak tuan lo hi. Pasian mai-ah kiniamkhiat in zahtakna le kiniamkhiatna om leh David kumpi tokhom mah hong suak veve in, Topa Jesu nangawn hong suah ding takteh vantungmi in ah hong tangko in, a pa David tokhom a luah tawntung ding hi ci ahi ve. Halleluiah. Jesu nangawn a suah ding teh David tokhom tungah tu ding pa zah dongin kigen veve a, tuni dong Israel-te lan pen David lan hi. David, tua Israel-te lan aksipi pen David lan ahi ve. Kum 2000 kum, kum 1994 kumin khatvei Jerusalem ka va pai a, kum 2000 kumin khatvei ka va pai leuleu a, ka va pai sialin Jerusalem kulhpi sung ka va teh David han om in ah, singkuangpi khat om in ah, ka dipa puansan tawh a hankuang kituam in ah, a gei-ah kidingin a zahtakna kipia hi. Ka piak ding uh teh tua khan sung ka tum ding uh teh ko minam gamdang mite, Gentile mite ci mai leng amau Judah te hi lo hi cia. Te nangawn pen amau Jew minamte i lukhu neu, pasalte kuk lukhu neu kiukeute hiah kikhu in ah, David hankuang gei-ah kiding in ah, tuni dongin kum 3000 phatai a sih zawh zahtakna kipia lai hi. Pasian zahtak a kiniamkhiatte, Topa in a laptoh takteh a sih zawh kum 3000 phata zahtakna kipia lai hi. Tuni dong Israel mite kisak theihpih pen kumpi lian pen kua hiam cih leh David mah hi mawk ahi ve. Aman than nuam hi leh ama i khut sungah a khuan a i nei napi in si le sa tawh kibei loin Topa zia ngakin kiniamkhiat hi. Ute naute, tuni-in Topa nang hong lamto nuam hi. A yang khat veivei teh Topa lamto ding pen kei tawm khat ka kipei zek kei ci-in ah le ci-in ah kipei thei hi hang. A diakdiak biakna sung bangah tu bang kum bei kuante me khawng kiteel ngeingai in kihuau khuankhuan hi ve. Nang tuate bia uh maw lo, ka behpa hong piaksak o, ka gang hong piaksak o. Kihuau thei. Man lo hi. Topa laptoh man, a namtui i ngak ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Praise the Lord. 1990 kum in ah Kawlgam bup AG kiteelna pawi om ciang lawmte nong hanthawn luai ciang kei zong kipei khat a, nasa taka si zong i ka kuan vanglak le Tedim khawngah puanten khawng hawm zangzang ke. Hih tang mah le lawmte nong pia nuam lua kisa, saih ka hawlte nangawn in meng khe ta. A thu a ngah leulau sam. A yang upadi a yan bel leitung lam panin ah kuama sel theih lo ding ah AG ukatha ngah hi. Ang kei sungah kithei namtui lo sa hi. Namtui sa lo hi. Kawlpi a ciamnuih hatpa Khamtawng bang pen na si zong luen saih ka awl teng kong paipih ngeng me the sang ngeng a. Kei pen a piat a meng ah. U music bang nuak ciah lanlan ke. Ai uang tena. Upadi a yen kuamah nial theih lo din zum kong mang mai kitun leng ken zo ding hi. Ngai hi. Topa mai-ah namtui lo hi. Kihhuai hi. Topa in hong theisak hi. Ka tapa Damsuan Mung aw, ka nasem ding kong sap takteh mun le za kituh dia kong sap hi kei. Tutphah kituh dia kong sap hi kei. Ka kammal pulakin ka tute kha a na vak dia kong sap hi. Meigong tagahte a guah kem ding, cina lunate thu a ngetsak dia, ka lungdamna thu tangko dia kong sap hi. Nang bang dia bang kipai niam ci ta hi cia kei zong hih ka mun di kei ei cin khatsia takin ki-apin mipite mai hih min le za kei mun in lo me kong ap kik hi ka cih leh ei mite pawlkhat bang hong tawng ngeingai. Tua a pia kik din bang hanga hong si zong se amau zong khial tuan se kei. Kei va kipan gaigai se kai cianga hong cih mah diu hi. A bangbang hi ta leh 90 kumin Topa aw, khialte kha mang, kei zong khial ing, no zong khial kha nuteh. I khial khak lam Topa in hong theihsak niteh kisika i lehciah kik ngam ding pen Topa kiang pan tha hi ta hen. Amen. A khial ngei lo om khang, khial mah hang. Ahi zong a kisika hangsan taka a lehciah kik ngam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. 90 kumin kisikna tawh ka lehciah kik a, ka min le ka za khempeuh ka ap kik a kipan ka sungah suahtakna lianpi om hi. Tuni dong suakta in Pasian sathau nelhna a zah tampi in ka tungtung a, ka Pasian nasepna nidang tawh kibang loin a zah tampi in muibun zaw hi. Amen. Praise the Lord. Tua min ute naute, ei kipiak tawm zakhanna a gen hi keng. Ei hanciamna tawm tawh i zon ding zakhanna hi keng, a gen hi keng. Topa zahtak inla, ama nuang vanglian khut nuai ah kiniamsak in. Ama laptohna namtui hong tun dong nang kipei bialbual tawm ken. Aman hong lamto ding hi. Aman namtui takin hong lamto ding hi. David bangin hong lamto ding hi. Amen. Sawltak bangin hong lamto ding hi. Danzila bangin hong lamto ding hi. Amen. Tua hi man tuni-in ah kum 2011 sungah na en gige in, kum tampi, kha tampi, ni tampi na hanciamciam thute, lawhcing lo na kisak thu tampi takte hong kihei ding a, lawhcinna ni a thakin hong tang ding hi. Mapai daupaina, cidamna, sum le pai, kha lamah khantohna, min le za khantohna, na hanciam hi lo, na ngak gige lecin Topa nasepna mu ding hi teh. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah hih pen ka sungah Topa in kum 2011 ding hong piak thu ka gen nop mahmah hi-in ah, thuk lai, sorry, Tulsa nangawn ah gen kha nai lo hi. No kiangah gen kha masa. Hiah lawmte na Pasian deihna nitak khawngte na na suaksak ding a, leitung bup in na ngai ding hi, ka lungdam hi. Tulsate nangawn tuni-ah Zangkong ah lawmte tawh ka kiciah leh, Siapa, tuni-ah na thugen ding ko zong za nuam tak ung ei ci, Zangkong ah te pen hong ci kei ve. Hih pen Pasian in ah hong piak thu hi. Ka phuahtawm hi kei. Ka sung pana a suak ngiat hi-in ah, upna tawh hih kammal kei a ding hi ci-in na na san leh, kum 2011 sungah na hanciam zong hi kenteh, nang Topa tawh na tonkhawm hi ci-in daitakin na om in, Pasian tawh na kilem peuh lecin Topa laptohna a lamdang khat in mu ding hi teh. Amen. Ka laisai, Topa laptoh hite, hite hi mawk ve, nang le nang a kici ding hi teh. Kitheihna thak khat ngah ding hi teh. Halleluiah. Tuni-in ah ka nuntakna ka et teh, kum 1990 kumin AG Superintendent ngah in kipei kangkang suak leng, zum kong mang kong ah keu liangin ka om ding a, a thu in ka zawh khak hang ka kha keu ding hi. Tu-in ah ka kha keu loin no suah hi. Amen. Leitung lam pan a kimu thei lo Superintendent sangah a lianzaw, Pasian laptohna, leitung lam pan, kha lam pan ka ngah lam ka sungah ka kitelna khat hong om ta hi. Praise the Lord. Tuni in leitung bup mun tuamtuam ah Pasian hehpihna tawh ken hun ka piak zawh loh zawk hang hi a, Pasian thugen ding hong kisam a, hong kilunggulhnate ka ngaihsut takteh kei hanciam hi kei. Ken hong sam hun ciang kuamah zong ka zol hi kei. Mi hong sap khawng le, mi khawng in ka vanleng letmat khawng khang ning, nong pai zo diam hong ci ci khawng kai. Topa nasepna hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah kong it, kong zahtak nu le pa, u le nau a kuamah peuh, kei hong it Topa in nang zong hong it hi. Joseph a lamto Pasian, David a lamto Pasian, kei hong lamto Pasian, nang Pasian zong hi. Nang hong it Topa zong, na Pa zong hi. Tua ahih manin tuni in Topa na ento ding, Pasian tawh na kalsuan sawm ding in, a thakin kum 2011 sungah, kum 2010 sungah na nuntakna kilawm lo, nang le nang nangawn na ki-awi loh thu khawng a om khak leh zong kisik mai zaw inla, tuni in ki-ap tak inla, Topa, kum 2011 pen kei a ka lunggulh dang om kei, nang tawh a thak a ka kalsuan kum hong hisak in. Amen. Tua ka gen ding a thupi mahmah khat mangngilh dektek. Dena ka lawmpa, khuanawl lamah a bucho lan inn uh zuak in, khuanawl lamah teng kiukiu ka cih ka lawmpa pen a innkuan uh a Pasian biakna a zahtakte hi. Nitak kikhop nei uh, nitak simah a innkuan uh a khukdin siuso in thungente hi. Biakna zahtakna le biakna zuihna bel a zahtak huai taka nungtate hi. Kamsang thusuak nei a cih a muante khat kiang uah khat sima pai a thungensakte hi. En tua zahtak kiam ka ngei ta, bang mu ka hiam cih leh, pawlkhatte in biakna bek ngah in Pasian ngah lo hi. Tua pen kidop mahmah ding thu khat hi tuni-in ah. Amen. Pawlkhatte in biakna ngah hi. Tungtam gamtat hoih ngah uh hi. Innkuan kikhop pen hoih kei ka cihna kei, hoih lua hi mah ding a hiang. A tungtam biakna zuih, biakna lasak, biak khukdin teutau pongmawk, mi muhna kiniamkhiat dan a om pong, biakna ngah bek hi leh tua in hong lamto lo ding hi. I biakna in hong lamto lo hi. Pasian in hong lamto hi. Amen. Amen. A tungtam i kineihna in hong lamto lo a, Jesu taktak i ngah ding thupi hi. A Kha Siangtho taktak in hong makaih ding thupi hi. A Kha Siangtho taktak ngah a, Jesu taktak i ngah leh tua i veng lamto. Pawlkhatte in biakna bek ngah, a tungtam zuihna tawh zui pongin amau le amau kilungkimsakin kikhem. Ko innkuan tua ci, ko innkuan tua ci zuih zawh hoih tawh kibang napi-in a Jesu taktak na ngah lo mawk hi. A Pasian taktak na ngah lo mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna a om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna a om hi. Jesu i lungsim taktak ah sam ding Topa'n thupha pia ta hen. Jesu lo tawh Christmas ah bang an ne ding thupi mah, bang letsong kipop kipia ding thupi mah, tuate khempeuh tungah a thupi taktak ahi a Jesu i mangngilh loh ding thupi hi. A Jesu ngiat i sungah tum ding thupi hi. A Jesu ngiat tawh i kalsuan ding thupi hi. A biakna i ngah le i ngah loh, i gamtat, i tungtam, innkuan kikhop bawl maw bawl lo, nuntakna hi deudeu maw hi deudeu lo, etlawm maw cihte sang Pasian taktak i ngah ding thupi ahi ve. Pasian tawh kalsuan leng aman hong lamto ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin kum 2011 kum khat pen Topa tawh na tonkhop kum thak dingin a ki-ap dingin Topa'n thupha pia ta hen. Pasian in a lamdang teng lamto ding hi. Laptohna pen Topa hi. Halleluiah. I vekpi in dingto ni. Keima lungsim sung. Nute pate, Pasian in eite hong hehpihna kum 2010 hunte a sawt lo a, a paisan ding hi ta hi hang. A sawt loin Topa hong piak kum thak, kum 2011 sungah a tum dingte hi ta hi hang. Ki-ap thak mahmah dih ni Topa. Nung a beisa kum le nite khate in ah hong beisan, hong paisan khinta, kilakik thei nawn kei. Ahi zong kum 2011 kei nang tawh tonkhawm nuam ing. Nang ngiat ka sungah hong tum inla, hong uk inla, a thakin ka sungah hong nungta in Topa. Kei nang tawh tonkhawm nuam ing. Nang hong ngak ning Topa. Nang laptohna, nang zakhansakna ka ngah nading nang bek hong ngak ning. Kei le kei a kipeituam hong hisak kei in. Nang hong ngak ning ci-a ki-apna a thaka nei dingin i hun tawpna lungsim khensatna Topa a pia dingin ah hong zawn nuam ing. Tua banga ki-ap ning a thakin ka sungah Jesu ngiat sam nuam ing. A biakna zui ciang bek hi nuam keng. A nungta Pasian mahmah ka sungah hong tum hen la hong uk ta hen ci-a Topa Jesu i lungtang sungah sam a, a thaka amah tawh tonkhawm dia ki-ap dia khensat a ki-ap nuamnuam le hiah mai-ah hong ding unla ki-apna khat Topa mai-ah tuni in neikhawm leng ci-in hong sawn ing. Tu mahmah in hong pai pah dia.